ฮัลโหลสวัสดีครับ Good morning ครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้เราจะแนะนำวิธีการปลูกต้นหมากนะครับคือเราทำจำนวนนะครับ Today we gonna share how to propagate tea plant at homeเนาะ so we can grow a lot of tea plants around our home ขั้นตอนแรกคือเราต้องตัดต้นทีนะครับตัดเราต้องการขนาดไหนเราก็ตัดเลยครับไม่ต้องกลัวตายนะครับถ้าเราตัดออกมาที่ลำต้นที่ยังเหลืออยู่ในดินเดี๋ยวมันก็แตกออกมาใหม่มันก็จะแตกเป็น2-3ต้นนะครับอันนี้เราตัดมาแล้วแบบนี้เราก็จะเอาใบออกก่อนนะครับ so first of all we have to cut the cuttings of our plant and don't worry the cutting that remains with the soil that will sprout again for 2 or 3 times no worries that it will die because I'm using this method from long time so first of all we will take off the leaves and make it the stems like this so the next step ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตัดเป็นท่อสั้นๆนะครับที่เราไปชำนะครับมันมีข้อต่อของลำต้นนะครับเราตัดเผื่อไว้สัก2ข้อต่อนะครับประมาณนี้นะครับหรือ 2-3 นิ้วก็ได้นะครับถ้าเราทำจำนวนนะครับแบบนี้เราตัดเฉียงนะครับ so first of all we gonna cut them in small cuttings like this so we must have like 2 to 3 inches cutting and we will cut in about like 70 degrees angle so that when we water them water will not stay on the upper side like this yeah so we're gonna cut them all the pieces into small pieces เราตัดเรื่อยๆเลยนะครับใครดูกำลังช่องเราอยู่ขอติดตามด้วยนะครับกดติดตามเราด้วยนะครับตัดเรื่อยๆนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะกล้าเลยนะครับคือดินก้าของเราคือ ฝุ่นมะพร้าวครับแล้วก็ผสมดินถุงนะครับคืออัตราส่วน50-50นะครับครึ่งหนึ่งคือไอ้โคโคพีทหรือมะพร้าวซับนะครับมะพร้าวไอ้ฝุ่นมะพร้าวนะครับแล้วก็ดินถุงนะครับ50-50นะครับ so this is our potting soil that is like the potting soil packet potting soil that is available here in market in Thailand anywhere in the world that have available potting soil with coco peat and the percentage of coco peat and potting soil will be 50% coco peat and 50% potting soil you can see like this so let's start to grow our cutting now เราจะลงมือทำเลยนะครับคราวนี้เราก็จะใส่ดินแบบนี้ไม่ต้องกดแน่นนะครับทำแบบนี้เขย่าแบบนี้เอานะครับกดแน่นไปล่างมันก็จะแม่นั้นนะ don't press the potting mix in the plastic bag or the pot that you are going to grow just do like this so that the soil will settle inside the bag like this keep it full because when you will water them the soil will get down เอาเต็มถุงเลยนะครับหรือถ้าเราจะกล้าในอะไรก็ได้ครับเราก็เอาเต็มเลยนะครับเผื่อไว้เวลาเราลดน้ำมันดินมันจะลดลงนะครับทำแบบนี้แล้วอันนี้เราเสียบนิ้วลงไปประมาณสัก1 นิ้วนะครับแล้วก็ปลูกได้เลยครับแบบนี้แล้วก็ใส่ดินเลยนะครับแค่นี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับแค่นี้เดี๋ยวมันก็เกิดแล้วครับ
เดี๋ยวให้ดูยอดที่เราตัดอันนี้ก็ปลูกแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูปลูกยอดด้วยนะครับ and the upper stem that have leaves that we can also grow in the same way. I will show that how to grow this also. Put the potting soil same like before in it. Grow it very well. Now you see, we will only take off all the leaves. เดี๋ยวใบเราแค่เหลือไว้แค่สัก2-3 ใบนะครับประมาณนี้นะครับ2-3 ใบก็พอนะครับเหลือเราก็ช้ำนะครับ we will throw away the leaves and only 2 to 3 leaves are good enough. If a lot of leaves, then it will grow slow. The root will come very slowly. Like this is fine. Huh? You can just put inside. We will do like this. Same as the cutting. Here we go. ต้นทีทุกสายพันธุ์นะครับทำวิธีเดียวกันหมดนะครับ all the tea plants, all kinds of tea plants we can grow in same way. It's like this. Like this. Now we will water them and place them in a shady atmosphere. ขั้นตอนต่อไปคือเราชำในถุงแบบนี้แล้วเราก็เอาไปรดน้ำแล้วก็เก็บไว้ในร่มๆนะครับที่มันมีพอมีแสงสว่างแต่ว่าร่มๆนะครับคือแดดไม่ใช่แดดร้อยนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในเมืองหนาวหรือช่วงหนาวเราทำใช่ไหมครับเราสามารถเอาไปแตกชำแบบนี้แล้วก็รดน้ำแล้วก็ตากแดดร้อยก็ได้นะครับถ้าช่วงหนาวนะครับหรือเราอยู่ในเมืองที่มันหนาวมากเราก็เอาไปชำแบบนี้แล้วก็ตากแดดเลยนะครับ if we are growing this in a tropical weather then we should have to place them after water them we should have to place them in a shady area and if we are living in a country where it's almost very cold around the year so then we can place them in direct sunlight. Yeah, but if the weather is hot then you must have to place them in a shady area like this. We should have to water them and we should have to check them every 3 to 4 days. We should have to water them thoroughly and don't water every day, just water them when the potting mix is going to dry, then you should have to water them. It depends on the weather, so you should have to check them every 2 to 3 days. You should have to check them and you should have to water them. So ครับแล้วก็เราต้องรดน้ำนะครับแล้วก็เช็คดูนะครับไม่ใช่รดทุกวันนะครับเราเช็คดินนะครับถ้าดินใกล้จะแห้งแล้วเราค่อยรดนะครับไม่ใช่รดแฉะตลอดมันก็จะเน่านะครับก็วันนี้แค่นี้นะครับที่จะแนะนำให้นะครับเดี๋ยวมีอะไรก็ลงเรื่อยๆนะครับถ้าแล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับเราก็จะได้กำลังใจนะครับครับสวัสดีครับ